Чир-чайаанның алысхах кӱннері паза пір хорғыс сығар килді. Хакасияның тағларында орныхчатхан хыраларда хайылчатхан харнаң тохтабин чаапчатхан аңмарлар хара чирні чуп сыххан. Хай пірее орыннарда тирең оймах осхылар хазыл парғаннар. Сах андағ хорғысха Пии аймааның хыраларында учёный Егор Яковлевич Чебочаков урунған. Мының ары пу оймахтар улуғ полбаан, надо тоғыс апарарға. Пуларны надо бульдозернең піди иткілирге кирек, ниме, полаживать тіпчелер аны. Сала тӱзедіп, анаң оттар саларға кирек, алай, ниме, многолетний оттар, от пырей, алай кострец тіпчелер, люцерна. Алай можно даже суланы салып саға. Арачылығ тоғыстарын иң пастап чир ээзі апарарға кирек. Оларға ӧткін хабазығ аал хонии министерствозының Хакасиядағы ӱлгӱлер пирерге киректер. Че ол тоғысты пастир алнында чир суриинаң айғасчатхан учёныйлар тиксі республикаҷа істезіглер иртірібізерге киректер. Ол тоғысты тоже апарарға. А кем апарар аны? Меге машина пирбинче, ахча пирбинчелер. Так, институтха тоже пирерге хынминчелер. Харанча ахчаларны, аар-пеер сухлапча ахчаларны. А вот мындағы кирек тоғыстарға ахча пирерге хынминчелер. Вот аннаңар кізі тарыныстығ ниме ол, хомай ниме, иди чиріп чох полып одыр. Сағамза ахча сидіктеністеріне ле сылтанып, кӧп сурығ-хайығ чох халча. Россия телекейде чирге иң пай хазна саналча. Че олох туста тамах ӧспинчеткен хыралар тасталып одырчалар. Иди статистика саннарынаң 1997 чылға хазнада 126 миллион гектар чир чилге хаптырған алай суға чуылған. Істезігҷілер танығларынаң чыл сай піс 100 муң азыра гектар чир читірчебіс. Анда тамах таа, тузалығ даа от ӧспинче. Ол хорғысты санға алып, республиканың бюджеті пӱӱл хыраларны істезерге паза арачылирға 500 муң салковай кӧр салған. Че аал хонии министерствозы пу кӧмес тее ахчаны пасха тоғыстарға пирібіскен.